Bubagra ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. CPM BJP yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsao. CPM BJP yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsao. CPM BJP yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsao. Bubagra ayuk lokthok. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Hambai, chwng tini Maira bisio Rangua Parago chwng tini Uthan Sobha khlailaijak. To o Uthan Sobhago joining khlaikha tini o 16 poribar, 48 voter tini kubuni party yakarwi, Bo party? CPM, BJP yakarwi Tipra Motha joining khlaikha, chwng borokno khabai khubai lamsogo. Hambai. Ani mung Khusi Ranjan Tripura. Nwng bo party ni phaimani? Ang tongmani age BJP khlai tongmani. Acha. Erpore ta Maharaja ni ideology no nukhui chwng tabok Motha o join khlai. Acha, BJP tam post o tongmani? Ang age emne moha post dhore lai kwrwi, emne te ang BJP somorthon khlaimani. Acha. Bwswk poribar? Chwng tabok iro 16 family, 48 voter. 48 voter. Bo para ni mung tamo? Ramgua Para. Maira bisi. Maira bisi na? Maira bisi ni Ramgua Para. Thank you. Rwngthoma Academy, a residential English medium school ni admission 2026-27 nursery ni simi class 9 jorani bagwi admission doglam phiyogwi rwjakha. Boni nikuma wngkha Khumulwng Wakhala, West Tripura. Kwrwi bigra bwsarokni bagwi bo oro belai kheno sep kaham manthogo Rwngthoma Academy o. Phatitham mai hostel o tongwi chawi school pori mano. Teibo kaham khe sai mana bagwi norok o kokduk number ni bisingtwi kwrwngwi mano, 9862524221 eba khe ba 9366107290 o kokduk number o.